Who's bad? Now in Gravesend, Ionescu, Michael, dance class, Michael Jackson. Causing grief in human relations. It's a turf war on a global scale. I'd rather hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. Where your blood comes from is where your space is. I see the bright gate dawn, and I've just been loving you in the color. Don't tell me you agree with me when I saw you kicking dirt in my eye. Your next Michael present. All the dance like Michael Jackson. Dance blast, red zen. People always told me, be careful what you do. Don't go around making young girls ha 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 ha